Kaitseõdede spordiklubi lõpetas teisipäeval oma hooaja harrastajate hokiliigas. 6-3 võit HC Totale üle kindlustas turniiri tabelis teise koha. Et teise koha kindlustamiseks oli viimane matš kindlalt vaja võita, tegi mängu oluliselt raskemaks. Raske! Alguses surusime kõvasti, pärast väsisime natukene ise ka ära, et palju ei löömata ja no, nagu skoorilt näha, siis löödi ka meile ära, et selles mõttes just kui domineerisime, aga vahepeal oli kriitiline. 2014. aastal treeningutega alustanud ja tänavu esmakordselt liigas osalenud kaitsejõudude võistkond teenis 21 mänguga 26 punkti. Sellega jäädi 8 meeskonna konkurentsis alla vaid HC Spartale. Möödus jah, vahe juhtumit, et jah, saime teise koha, teises gruppis teise koha, pole hullu. No, tegelikult võimelised rohkem isegi saavutama, aga no vaata, mis järgmine aasta toob. Mis plaanid järgmiseks aastaks on? Kindlasti jätkata ja meil on inimesi nii palju, et me saaks kaks gruppi välja panna. Et me nüüd mõtleme, kas me saaksime ühe gruppi tugevama kokku panna ja ühe natuke nõrgema. Hooaja jooksul 10 väravat ja sama palju resultatiivsid sööte kirja saanud reames Vitali Ivanov, kes mänginud ka Eesti meistriliigas, tõdes, et harrastajate vastu oli väga keeruline toimetada. Minu jaoks näiteks raske, sellepärast ma pole selliste meeste vastu mänginud. Nemad mängivad mitte nii nagu professionaalses hokis. Kuidas on olla meeskonnas koos kindralite ja võib-olla ka oma otsest ülematega? Pole midagi. Jäähokis pole kindraleid ja pole reamehi. See on kõik ühtne tiim. Jäähoki väljakul ruulivad reamehed ja reamehed ostavad ja kindralid sõnu ei anta üldse.